Ja, hallo und herzlich willkommen zurück zu Final Fantasy XVI. Ja, wir sind wieder hier in unserem Quartier. Haha. Oh Gott. Ja, gestern habe ich gespielt und war schon recht fleißig. Heute machen wir quasi den Rest, sage ich jetzt mal. Wir knöpfen uns die letzten beiden Nebenmissionen vor, die wir hier noch haben. Dann schauen wir noch, was wir für Jagdaufträge haben. Und dann möchte ich gerne noch die Chronolithen machen. Den Guide dazu habe ich schon auf dem Handy offen. Da stand auch ein netter Tipp, den werde ich wahrscheinlich berücksichtigen. Das macht es wahrscheinlich ein bisschen einfacher. Ist ein bisschen Schummelmodus, aber egal. Wenn einem Spiel einen diese Möglichkeit gibt, sollte man sie definitiv nutzen. So, wir haben jetzt noch Joshua und Gav. Ich möchte, glaube ich, als erstes. Ach komm, wir machen Joshua vorher, weil wir vorher an ihm vorbeilaufen und dann machen wir Gav. Ist ja egal, wir beide machen das immer so oder so. Daher, let's go. So, beste Waffe im regulären Spieldurchlauf haben wir auch schon. Also, was wollen wir mehr? Ah, Clive. Oh, über die letzte Schlacht können wir auch mit ihm reden. Eieiei. This is it then, brother. Es ist soweit, Bruder. Dies wird unser letzter Tanz mit Ultima. Nur der Begründer weiß, was uns dort oben erwartet. Indeed. Ja, aber was immer es ist, wir werden stärker sein. Wir dürfen unsere Freunde nicht enttäuschen. Sie glauben an dich, Clive. Sie alle würden dir bis ans Ende der Welt folgen, wenn sie könnten. You're wrong. Das sehe ich anders. Meine Freunde folgen mir nicht, sie spornen mich an. Ohne sie wäre ich niemals so weit gekommen. Mhm. Und erst recht nicht ohne dich, Joshua. Du hast mir deinen Segen gewährt und mich zu deinem Schild ernannt. Ohne dich hätte ich das alles nicht überlebt. Selbst als wir getrennt waren, warst du mir immer nah und jetzt bist du hier an meiner Seite. Of course. Und das bleibe ich bis zum Ende, wann immer das sein mag. Ich habe immer noch Angst, habe ich das schon mal erwähnt? Joshua, what's wrong? And don't say nothing. It's not nothing. I've received word from Cyril. The Undying have found Father's will, or something akin to it. His will? How? Where? In the crypt beneath Rosalith Castle. After Kupka was kind enough to drive out the Imperials, the Undying took the opportunity to recover what relics of the duchy yet remained. And in the process of doing so, they found a letter from Father. I'm surprised anything survived down there. Cyril asked that I join him in Tabor at my convenience. I have been meaning to go, but would you join me? Natürlich, hallo. Of course. I want to know what's in that letter as much as you do. Very well. I'm ready to leave when you are. Ja, wir lieben sofort. Würde ich sagen. Gruppenzusammenstellung hat sich geändert. Ah ja, stimmt. Wir haben ihn ja jetzt dabei. Jetzt können wir ein bisschen kämpfen. Okay, gehen wir mal nach Tabor. Zack. So, Cyril. Your Grace, my lord, I trust your journey was not overly onerous. Cyril, you found a letter from Father. Yes, I have it here. If you would do us the honor, my lord. Oh Gott, an beide. An meine geliebten Söhne. Ich weiß, dass ich euch in diesem Krieg, der uns bevorsteht, viel abverlangen muss. Jedoch sehe ich keinen anderen Weg, die Zukunft unseres Landes und unserer Familie zu sichern. Doch selbst wenn es uns gelingen sollte, die Barbaren zu bezwingen und Drachenhauch zurückzugewinnen, bleibt die Gefahr der Fäule weiterhin bestehen. Eine Gefahr, gegen die wir nur dann siegreich sein werden, wenn ganz Rosaria zusammensteht. So der Begründer es will, werden meine Pläne unser Überleben sichern. Aber die Hindernisse, welche uns im Weg stehen, sind immens. Zu meinem Leidwesen wird es daher eure Aufgabe sein, mein Werk fortzuführen. Ich weiß, dass ihr die Kraft, den Mut und den Willen dafür habt. Es schmerzt mich, dass ich euch dieses schwere Erbe hinterlassen muss. Deshalb habe ich noch ein weiteres für euch, von dem ich hoffe, dass es euch auf immer an meine Liebe und meinen Glauben an euch beide erinnert. Euer Vater.
An inheritance. It would seem the late Archduke penned this missive shortly before his passing. The day before we left for Phoenix Gate. What are these plans he spoke of? His plans for the duchy, Your Grace. Your father entrusted them to my predecessor, the former bearer of the Burning Quill, who entrusted them in turn to me. The complete emancipation of bearers is their stated aim. But your father's dream did not end there. His Grace also spoke of building hospices to care for those stricken by the curse, and the founding of a new university to further the development of non-magical technologies. With the blight spreading ever more widely across the twins, Archduke Elwyn saw this as the only means of securing Rosaria's survival. He wished to see men and bearers treated as equals. To see centuries of common wisdom overturned. Small wonder he did not think it achievable within his lifetime. But he thought it achievable nonetheless. Had he not, he would never have written this message. Nor would he have entrusted his vision to his most faithful aides, those who would have stood with you, shielded you from the machinations of the less benevolent personages at court. It's a pity only they are still with us. 'Tis true that those most loyal to your father were the first to suffer the Duchess's wrath. But one at least remains, and she has come bearing gifts. What do you mean? Mayhap it is better that she explain, my lord. After all, the duties entrusted to me by my predecessor extended only to recovering His Grace's will and arranging a meeting with the one who might execute it, or a part of it at least. And where is this woman? She awaits you in the archive, Your Grace. Thank you, Cyril. Shall we then? Also, unser Archiv oder welches Archiv meinst du jetzt, Kollege? Sag mir jetzt nicht, wir sind von Tabor, also von uns. Sprich in der Schriftkammer. Ah, nee, okay, hier. Gut, dann bin ich ja beruhigt. Ich wollte sagen, das wäre jetzt gewesen, unser Archiv. My lord, your grace. I hardly recognize you. I am Goditha, retainer of House Rosfield, loyal servant to the Phoenix and his shields. Your father, the Archduke Elwyn, entrusted me with the delivery of a gift. I only hope you can forgive my tardiness in bringing it to you. Lift up your head, Lady Goditha. You have our gratitude for your service to our house and to our father. I merely did my duty, as any proud Rosarian would. My lady, perhaps you could explain a little more? What exactly is the gift you bring? As I'm sure you know, it has long been the custom for the children of House Rosfield to be presented with certain keepsakes upon their coming of age. Indeed it has. Our father often spoke of the day when our turn would come. And had he lived to see it, he would have presented you with the treasures I bear. Matching armbands for you both. Alas, he did not live. Indeed, he was taken from us even before they could be completed. He had intended to claim the Heartstone with which each armband was to be finished himself, but it was not to be. And his gifts remain incomplete. I see. It saddens me to bring them before you, as they are. It was your father's wish that you be presented with the finished articles, not these works in progress. But with his grace long since gone, and the stone left unclaimed, I had little choice. You are grown men now, and his house is yours.
And while I would not presume to Und wo gibt's den Herzstein? claiming the heartstone in his stead, I know that nothing would have pleased him more than for you to do so. Thank you, Lady Godotha. What say you, Clive? Let's go. What else? Of course, my lady. May our father's will be done. Oh, I am much obliged. Do you know where we might find this heartstone, my lady? I do. Though it may be a matter of a good deal more than simply happening upon it. It is found in the bellies of elder griffins, you see. We do at least know where to find one. A certain specimen has made its nest in Titan's Wake, not far from here. A certain specimen? You are most perceptive, Your Grace. In answer to your unspoken question, yes. In fact, this is the very same beast your father meant to slay. I have been tracking its movements since you were but a boy. Were you to slay it in his stead, as men of House Rosfield, it would surely make your father proud. What say you, Joshua? What else? Let's go. Erledigen wir einen Greifen. Dieser Fussel jetzt hierher. Fussel. Okay. Da unten, ja. Gehen wir zum grünen Pfad und biegen einfach links ab. Sind wir ein bisschen gehfaul? Ja, sind wir. Moment. Okay. Aber das funktioniert hier heute alles so, wie es soll. Moment. Scheint aber so. Okay. Ich weiß nicht, irgendwie sieht mein Mikroausschlag ein bisschen düdelig, niedrig aus, was auch immer. Aber nein, er funktioniert. Es ist auch tatsächlich ein Mikro drin. Ich bin, wie gesagt, ne, wir sind ja alle hier so ein bisschen paranoid geworden. Zack. Ich hoffe, die Chronolithen, dass das jetzt einfacher wird. Ich meine, wir haben ja... Oh, na gut, warte mal. Ach komm, die nehmen wir mal mit. Gib ein paar Erfahrungspunkte. Guten Tag, die Herren. Hallo, guten Tag. Aus dem Grund, wir haben ja ein paar mehr Level quasi jetzt als beim letzten Versuch. Deswegen, ich hoffe, es funktioniert. Es sind 7 Stück, also es sind schon ein paar. Und jeweils immer 4 Prüfungen. Ist er. Guten Tag. There it is. For House Rosfield. Nehmen. Dann runter mit dir. Ah, verkackt. Zu früh losgelassen. Nehmen.
muss nicht zu viel loslassen. Oh nein, ich habe die Dings nicht ausgerüstet. Oh. Okay. 69.000. Zack, weg. Der Herzstein, da ist er ja. Is this the Heartstone? I expect Lady Godother. Na? Dickerchen. So, okay. Dann kommen wir ja zurück. Da hoch, da hoch, da hoch, da hoch. Oh, thank the Founder you were safe. The griffin is slain then? And a Heartstone claimed. Yes. This radiant luster, like frozen flame, is just as your father described it. Thank you, my lord. Your grace. Your father would be so proud. Lady Godother, the lapidary is ready. Thank you, Cyril. I will be with him shortly. If you would excuse me, I shall have the stone cut and set forthwith. Yay. The armbands are complete. Woohoo. Pray, take them. They are yours, after all. Heartstone is harder and more enduring than garnet, or even ruby. It symbolizes unwavering will and devotion. And the graven vines encircling the stone represent the unbreakable bonds between you. It's a message. Father knew we had enemies both inside and outside the duchy. Enemies who would thwart his vision. Only with unwavering devotion would it ever be realized. And only if we stood together, as Phoenix and Shield, as brothers in arms, only then might those enemies be overcome. Indeed. His Grace knew the enormity of the task he would entrust to you, his heirs. But this was more than just a message. It was a promise. That he would always be with you. Thank you, Lady Godother, for remaining the steadfast custodian of our father's will. Forgive me, my lady, but there is something I don't quite understand. The Undying told me that after Father died, Mother claimed all of the ducal treasures for her own. Even if the armbands were incomplete, she would surely not have overlooked them. So, how were you able to keep them from her? Because I was the keeper of the vault. Though I was but a lowly servant, your father spoke to me of his intentions for the bands, of the deep love he had for both of you, and his hopes for your future. In the days before the disaster at Phoenix Gate, I discovered that the Duchess had ordered her jewelry be sent away from the castle. It was then that I knew she meant to betray us. I tried to warn your father, but it was too late. When word of the fire reached Rosalith, I knew my time was short. So I took up the armbands and I fled into the night. And thank the Founder you did. Yet my duty to your father was incomplete. Not knowing what else to do, I followed the griffin, thinking I might claim the Heartstone on its passing. And so my pursuit continued, until Lord Cyril appeared before me. He informed me that his Grace's will had been recovered, and that his sons were alive and well. Lady Godother, on behalf of my father and all the people of Rosaria, I thank you for your loyal service. As do I. Thank you, my lord. Your Grace, for coming back to us, for giving my service meaning. Okay. Wir haben was gekriegt.
Kann ich mir das mal angucken? Ich habe doch gerade was gekriegt, ne? Hm. Na gut. The bands suit you well. It must be gratifying to finally receive the inheritance that was denied you for so long. It is. And we thank you for the part you played, Cyril. If you would permit me to play my part a little longer, might I suggest that you make your way to your father's memorial atop Hawk's Cry Cliff? Let him see that you have received his blessing, and that his vision lives on in you. I suppose it would be churlish not to. What do you say, Clive? Shall we pay Father a visit? I think we should. I was hoping to be able to offer him my thanks before we left for Origin. Your father's helm is enshrined there. It has been since the day we recovered it from Phoenix Gate. I prithee claim it, for it too is a part of your inheritance, and I do not doubt that your father would prefer it in your hands than perched upon some lonely rock. Thank you, Cyril. Come on, Clive. He's waiting. Okay. Er hat gerade Armbänder gesagt. Moment, ich muss mal kurz wegen Armband nochmal. Ich habe ja gerade eben nur. Ah, da ist es doch. Okay, ja, aber es ist halt von den Stats her nicht besser. Also minimal schlechter, aber mehr Energie, ne? Also mehr Lebenspunkte. Verteidigung geht runter. Na, ich weiß ja nicht. So, besonderes Denkmal besuchen. Machen wir. Da hinten. Mhm. Come on. Unwavering will and an unbreakable bond. Do you really think we're strong enough? To save the world? Of course. To have overcome Father's political enemies? Of that I'm less certain. Especially knowing what we know now. What Mother was truly capable of. But perhaps these bands would have helped. Knowing he was with us would have made all the difference. Ah, wisst ihr was? Komm, ich mach das Armband rum. Man sieht's ja nicht, aber naja, mein Gott, scheiß auf die paar Verteidigungsdinger weniger. Es bringt halt mehr Energie. Ich mach's drum und den beiden ist es wichtig. Also drum. Gleich diskutiert hier.
Father always fought for what he believed was right. It wasn't until that night at Phoenix Gate that I realized I had never fought for anything. I always had someone else to do the fighting for me. No matter how fate conspired against him, he never lost heart, never looked back, never stopped fighting. To me, he was the greatest of men. And I've been trying to live up to his ideals ever since. We all have, Clive. We all have. And we'll keep trying. Because that's what he would have wanted. What he would have done himself. Even if it meant standing against the very gods in the heavens. I shall be borrowing this, Father, if I may. That you might watch over us as we follow in your footsteps. Oh, sind wir jetzt Gespenster mittlerweile? We won't lay you down. Onward then. Onward. To the end. And to a new beginning. Ich will das Ende nicht. Ich habe Angst vorm Ende. Okay. Rostiger Helm. Ja gut, der geht in mein Zimmer. Genau, das habe ich mir schon gedacht. Beistand von Joshua. Joshua hat sich der Gruppe angeschlossen und wird bis zum Aufbruch nach Ursprung bei Clive bleiben. Danke. Hätte ich vorher gebraucht? I don't know. Das ist ja auch ohne dich geschafft, Brüderchen. So, jetzt brauche ich dich auch nicht mehr. Jetzt sich wieder ein Versteck ausruhen gehen. Ich mach das schon. So, dann bleibt uns ja nur noch Gav, ne? Gavaloni. Ein neuer Brief. Also wir gehen erstmal in unser Zimmer. Neue Mission. Ach, guck mal einer an. So, schauen wir uns mal kurz unsere Ramschecke hier an. 4 Sachen fehlen uns noch, dann haben wir alles. Rostiger Helm. Großherzog Elwins Helm, den er in zahlreichen Schlachten trug. Nach Elwins Tod betteten die Ewigen den Helm auf seinem Denkmal zur Ruhe. Nun hat er seinen Platz in Kleis Zimmer, auf das er ihn immer an den Mut und die Selbstlosigkeit des Mannes erinnern möge, in dessen Fußstapfen sein Bruder und er treten sollen. Ja, ne? Bitte mal mehr. Oh no. Aber wir machen erst Gav. Des Schicksals Sold. Erinnerst du dich noch an das, was du mir damals am Phönixtor gesagt hast? Du hast gesagt, dass das Schicksal Rosarias auf meinen Schultern lastet, aber das Schicksal des Dominus auf deinen. Doch sind wir nicht beide Domini des Feuers und brennt die Flamme unserer Vorfahren nicht in unser beider Herzen? Sollte ich dich nicht so beschützen wie du mich? Du hast dich damals entschlossen, mein Schild zu sein. Jetzt lass mich deiner werden. Hätte unser Vater das nicht gewollt? Genau wie Sid auch? Dass wir nicht das Schicksal über unseren Weg bestimmen lassen, sondern ihn selbst wählen. Gewähre mir diese eine Bitte, Clive, und lass mich für dich stark sein. Danke. Das ignoriere ich erstmal gekonnt. Wir machen erst Gav.